Tulaitak ka omna pen The City of David maw. David kumpipa. Hih lai-ah bang et theih ding om hiam cih leh Hezekiah kumpipa in ah tua tanglai-ah maw, Assyria te tawh gal a kido ding uh tak ciangin ah, hia mualtung taka Gihon lui tui pen a tunglam teng la in ah gal sung khempeuh tui nek ding buaina a om loh ding lunggulhna tawh leinuai vut vang e maw, leinuai vut vang in ah a bawlna mun en suk ding hi a. Tua tham loh in ah bang en lai ding hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah mittaw maw, pianpih mittaw khat a damsakna mun zong hi maw, tua munte en ding hi hang hi le. Tanglai Topa Jesu hun ma maw, tuma kum 3000, kum 4000 lai pekpek hi a. David kumpipa hun lai pek a maw ta, a tenna munte uh maw, tangkhua ci nei maw, a ki-en thei lai deuh teng dan hi. Hih lai leuleu pen mipilte in ah Jehukhel seal a muhkhiatna uh maw. Bang hiam cih leh tanglai-a Nebuchadnezzar kumpipa i galkapte maw ta, kamdang khat in ci lehang in ah Babylon galkapte in ah Jerusalem um cih maw ta. Tua bangin ah lungkham in a om tak uh ciangin ah a kumpipa hi, Judahte kumpipa hi Zedekiah maw, Zedekiah in ah kamsang Jeremiah kiangah hih tawh kisai in ah thunget sim dih ni, i ngam in ah haksatna hih zah liangin tuak i cih nading om lo ahih ciang ci-in ah a sawltak mi nihte maw ta, va paisak in ah Jeremiah kiangah thunget simsak e maw. Tua in ah tua a sawltak mi nihte lakah khat pen a min Jehukhel maw. Jehukhel hi in ah tua Jehukhel ciaptehna seal pen hih munah mipilte in na na mu kik uh maw. Tua ciaptehna pen bulla ci uh maw, amau tua hun lai in ah bulla kici in ah, lai khawng i kikhak ciang, ahih kei leh zum lai khawng i bawl ciang a seal tum i cih dante maw, tuate pen hih munah amau a them a neng mu kik lai uh maw. In ah hih tawh kisai pen a tisa in ken zong laibu hong sim man keng in ah maw, a kicing zaw deuh hiat in ah a sim nuam le a thei nuamte in ah Jeremiah sung maw, Jeremiah a lian 10 a neu 1 cihte pawl, Jeremiah a lian 37 a neu 3 cihte pawl, Jeremiah a lian 38 a neu 1, hihte pawl na sim leu cin ah a kicing in om ding maw. Tua bang dan hi in ah mipilte in ah hih David khuapi i cih maw ta, Jerusalem tangkhua pen ah bangteng piang hiam, bangteng om hiam cih pen a lei to kik maw ta, a lei sungah zong kik cih bang dan in ah ahih tak uh ciangin ah van le na tampi tak na mu kik uh e maw. In ah tua muhkhiatte uh pen ah hih lai-a video tawh i et dan a maw ta, amau video tawh hoih taka na bawl in ah hoih taka na kem lai uh e maw. In ah hih pen David khuapi lim hi in ah, tanglai in ah a taktak in ah hih dan hi ding hi ci-in ah kilamen maw. Hezekiah kumpipa hun lai a maw ta, Assyria te in ah Jerusalem la ding cih thu a gin tak ciangin ah Hezekiah kumpipa in ah a mite kaikhawm in ah galsung tawntung tui kitangsapna a om loh nadingin ah, tui la ni ci-in ah Gihon lui maw ta, a tung lam teng la in ah, tua pen a mawkmawk a la lo maw, leinuai vutvang. A lamdang a pen Topa Jesu ma pek tuma kum 1000 3 kum 4000 lai bek hi in ah, ahi hangin ah tu dongin ah et theih dingin ah om lai maw. Tua khit tak ciangin ah amau tua hun in ah set cih bang a om hi nai lo in ah, mihing tha ngiat tawh a tawh uh hi in ah, leinuai pi 1750 bang a sauna hi in ah, tua hun in ah hih zah in ah na sem zo cih pen a lamdang mahmah khat hi maw. Tua en ding hi hang. Wow. Leinuai a tuaksuk ding dan hi ta ei leh. Hih lai-ah tua David kumpipa khuapi mata, David khuapi cih tanglai Jerusalem khualui tangkhua ah koi dan in ah bangteng om in ah bangteng piang cih a katkhiat lai uh mata, mipilte in ah a zonkhiat lai uh a, a nasep ziate uh hi ei le hihte pen bangteng mukhia, bangteng semkhia cih a lim tawh, a video tawh a koih zihziah uh hi. Ka le lut suk lai dih ni ei leh. Hello. Oh my God. A leivakna tel se. Hih lai pen tanglai in ah Israel-te kumpi dingte maw, tuate thupha a kipiakna mun, a sathau a kinilhna mun hi ci-in ah kigelh ei leh. In ah hih mun pen Gihon mata, Gihon luitui luanna kituahna mun zong hi in ah, hih lai tektek ah pen kumpi Solomon mata, kumpi Solomon zong kamsang Nathan le Zadok te in ah sathau nilh in ah thupha a piakna mun hi kici maw hih lai. Nasep peuhmah ei. Wow, kumpi Hezekiah i makaihna tawh a lak uh Gihon luitui ging kiza sialsial ta ei leh. Hi in ah hih pen Hezekiah in ah mualtung mun nih panin ah leinuai mata zui in ah tui a lakna hi in ah, a laizang a kituahsak e maw. In ah tua kituahna mun kim pen den a i gen Solomon sathau a kinilhna mun maw. Tua in ah lamdang ka sak mahmah pen tua hun lai-ah pen yi seng cih a kician lah om lo ding ci uh maw. In ah tuma kum 4000 lai pek hi ven ah, tua pen koici dan a amau a kituah nading mun ngaihsun thei a, koici dan a gel thei hiam cih pen kei bangin lamdang a sa hi ing maw. In ah hih a luitui luanna lian pen kawcik si maw, khuazing si, vot si, tuinal si ahih ciangin ah hih lai zui keng in ah, hiah a keuna maw taw, a keuna na na zui ngei leh. In ah hih a keuna zong pen kawcik peuhmah ei guai. In ah amau a tawh tang lai, a tawh lai un zong a lung uh duai sa ing maw. Thuk la thuk sang, mihing pai theih sang la sang sang ka cih ding ei maw. Sang la sang, kawcik la kawcik. In ah hih pen kum nih bang hih to zo sem zo zen cih pen a lungsim uh zong bel a khauh hi ci ngei. In ah hih a lak, a tui lakna uh pen pi 1500 pi 700 le pi 50 bang a sau hi in ah, leinuai ah maw, a sau hi in ah, kum 2 sung vilvel mihing tha tawh a na tawh uh e maw. Hi in ah tu dong pen a ki-en thei lai suak, ki-en thei bek hi lo, a tui nangawn luangluang lai maw. Hi in ah tua pen a lamdang tak hi ci in ah kei bangin a ngaihsun ing in ah, Jerusalem ah lihlai in ahi zong, bangin ahi zong a pai i om le pen ethuai, paihuai, lihlahhuai khat hi ci in ah kei bangin a ngaihsun ing e. Tu in ah leinuai panin ah leitung tungto ta ing ei le. Hi in ah Topa Jesu in ah pianpih mittaw khat mata a damsakna mun va en leuleu dih ni ei le. Tua mun pen Siloam bual maw, Siloam bual kici in ah tua lai-ah pai ni ei le guai. Hih Siloam bual mata, hih Siloam bual pen tanglai-a Hezekiah hun lai pek mah a kibawl hi in ah, den a i et maw, Gihon lui pana a kila bualtui hi in ah, hih lai-ah hih kong lah mata dan pen tanglai-a a lim mata, tanglai-a a bualtui lim lian hi maw. Hi in ah tun pen tu laitak lian pen tui om kei in ah, a hang in ah a bualtui pongsan maw, ki-en thei in ah, amau a bawlbawl laitak hi in ah, a tui pen a sawt lo in ah kiluangsak kik ding hi ci uh maw. Tua hi in ah hih Siloam bual tawh kisai zong pen a kicing zaw mata in ah a thei nuamte a ding in ah Johan a lian 9 a neu 1 panin ah 11 sungah kicing zaw in ah om ding hi. Hi in ah tun pen a ciah kik kik ta hi ing ei le. Ciah kikna pen lampi nam nih omsak in ah, leitung lam zui ding maw, leinuai lam zui ding ci hi in ah, leinuai a vuh vangna uh tua zui in ah a ciah hi ta ing ei le.